Lang. Hindi naman iiyak eh. Gising ka na rin mamaya. Pupuyat ka na naman mamaya. Pupuyat ka na naman. Ang katabi oh. Pang 5 ka pa eh. Na pang 5. Grabe naman ni Inat B. Lahat nagana. Pati mukha nag-iinat din. Ha? Oh? Rachel. Rachel. Pati dila. Pati dila eh. Rachel. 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 Sumating siya. Tagal mo magpadede ah. Nakikinig ka dito sa lalaki na to. Nagugutom na ako eh. Rachel. Rachel. Ba't ganyan lang? Laro-laro ka lang muna. Puro dede tsaka tulog ka. Eat. Eat. Dede yung kamay. Dada. Ay. Ay. Nilalawa lang dito. Pahingi naman si daddy. Sarap ba yan? Sarap ba yan? Ha? Sarap ba yan? Uy, ang galing.